Chibai bûkna tawh kipâk thu'n hung pang ing ka tin. Masapen in, mi banglo ka hem, mi batlo ka hem ka he pua. Mi chu a til ahi kipâk thu le gen u, vaitutna le gen sek ahiu a, kei ka hun chai di kuan a ka vak gen kha. Zia chu ka titlona le hi ta'n tin, ES office lam a sêm, office staff zosiate, coordinatorte chung in i kipâk u, kei le ka kipâk a. A diak in i vangphatna le hi ta'n tin, tu chung ah i administrative secretary uh hi pastor seniorte lak ah le experience hau lawi, experience chule a hoi ah a gen kit uh. Zia tak kolte lak ah a sepna le vak ti mai le hin, ei leh ei lei kikoi dan le hi tho hen, Santhalte lak in a va sêm hen, zia ti chu panpi ngai, maban ah bangti chia ding ti fel leh kitup tak ah a la guanggal piak field secretary hi lai ahi. Zia gual chu en i poimaw hun chet chet ah Synod in a hung sawl kha hi i vangpha ma ma ziang u. Zia chu kipâk thu gen i tin, kipâk thu gen ahi chai di ei pua, i hawl diu chu thu i mat diu ahi. Thumang kiti hi i doi gual tak ah thil a hung chia leh thumat a nuam a nuam a, a bailam a. Hi ziang ta maleh i tilo gual ah hung bawl le le, zia lam ah i chia chu thumatna chu hi zaw hi. Zia chu hung um intin, thil hung kiheidok a hung hi ziakin, pha pua'n a e la tiu le le zui phot hitin. Zia chu a hung hoilo tâk le le, a thumangte'n thuak ngailo, a thupete'n a thuak sek ahi ziakin, zia maw zosia chu paw ding ah tu'hin hung ahi ziakin, bang hitaleh, lawi upate thumang dingin va kisa hitiu ti chu i vak kichial masakna hi'n lang. A ban kit ah pro pastor le, pastor le, pro pastor le, kochuam upa le tampi ei uapte a um u. Amau chung in kipâk thu i vak gen ahi. Kochuam mipi hung khawmte, ei kochuam member le hi chet lo ginna i suapite haw mêl khenkhat le ka vak mu. Amau chung in le kipâk thu ka gen a. I gam ah, kochuam sung ah hin Pathian gam ah hung tun theina ding ah, zia gual tawhbang ah la phatchuam ngainateu ziak ah hin, lungthim tak in, lunggil ah kipat in kipâk thu ken le ka vak gen kit ahi. Dan ah khan i ngaitha ta, chibai bûkna le hintin, Tuithaphai Christian Thalai Pawl member, lawi upate'n ka la hung suan u, ei hung uap u, chialna le ei hung pe ngal u, amau chung in kipâk thu gen hitin. Khugasadar Presbytery KSP lam lawi upate zia gual ma chuan ahiu a, maban ah kalsuanna dingin doisakna am en le i le piak u. Chun a project u le lawting tei dingin doisakna i lan u, i pauchapna le hi hen lang. Mimal ah kipâk thu vak gen ing ka tin, Manipur area, Mizoram Synod Manipur area hi kei ka bul kipatna ahi. Thingtâng gam in a kipan a, thil thupi tak tak hun chomcha kâl in ka va mudok a, ka zildok a, amau in lei phatchuampi sâng in ken ka phatchuampi zaw'n ka he. Ziak ah chun, kipâk thu hi ka bat, ka dit tei tei ding bangti leh dik zaw di diam chu ka he pua. Zia chu ahi. Christian Khanglai Pawl tawh kikop vaina hun sawtpi le ka la nei a. 2014 a hin New Lamka, D. Phailian Pastor Bial zin tun in New Lamka khun General Conference Christian Khanglai Pawl a kimang a. Zia hun ah chun Munpi bialtu pastor ka hi. Munpi bialte bial la pawl in ei pansak u. A masapen in la ei saksak u. Hilele pan fu theilo. Zia chu ka pat, ka pat u leh a zak u cha ma ma ziang a. Zia chu en la law di la kihe diak lo, la sa mi kihilo kha. La pastor pau le la sak thiam le ei pui, la thiamlo le le ei kituakna ven tiu ka ti ka sawl tun tun ahi. Zia chun tu New Lamka bialte chu thiam di mawng a chu pastor pate le la sak thiam ahiu a maw, Lamka bial tite chu en di hilo. A pawten a zil ahi. Zia chu a va pan ui leh amau a law di zia helo. A keyboard mêk di leh a mun ah ka hawl kawm uh. Zia chu a beat le kiman lo nalai. Zia kha tu chung bang ah chu masapen in la hung sang pang kit u. Hoi tak in kilawm tak in a hung sadok u. Zia chu kipâk um ma ma ka sa. Chun, 2016 ah khan munpi mun ma in D. Phailian bial tawh ka kop lai in, zia tak ah chun General Conference ka zin tun kit u. Zia chung bang ah chu thingtâng ah General Conference zing tun di ti chu gen di gual um lo hi ziang ahi. Lele a hun le sawt hi hi tâk ziakin mimal min le vak suang ka tin, kuama zâkdah di hilo in. Zia hun ah khan pachang khat, tual upa Thansâng ti tawh Lalsâng a um u. Changkim khat ti zawk di diam a kidai pawt a lu a. Hawlsak hun hi lo vât hun ahi chu thingtâng ah chun i chia dan ahi. Zia chu a buai dan uh chu mi nuamsa hon khan hethiam pua ven la diu. Zia chu hi a nêk diu chu a thawdaw diu hi mai. Zia kawngkâl ah chu khanglaite lim leh kipâk tak ah nisa liam nuai ah, gawzung nuai ah i kipawlkhop theina ding un zia chung ah chu lo vât lo hial ahi chu la. A sungkuan uh kha a kisurrender top mai uh. Zia hun ah chun le a lung ah, a thau fâng ah a lung uh dong a, Pastor, zia gual hi ka dinmun nang lei hi, bang law di ka u em? a hung tiu a. Hapi hung pepa chun la thai diu chu pe ma ma in a kiti top ei. A gen di dang kihelo. A nêk hawl diu la um lo. Zia chu hintin, a khuat daw daw a nêk uh, a mai khâk khâk a nêk diu hi mai. Zia gual tuk ah chu Khristian khanglai pawl â ding ah hin kua hem la het khâk lote hi a la ha pan sek uh ahi. Zia gual ma chun tu chung ah hinle a min uh sua di ka he pua, a la um in a, a gûk chan. Zia zosia chun Pathian gam i chung ah hung tun theina ding ah zia gual tuk ah hin mi a la kipia hen, zia gual hin en a pâkzu i chawp uh hi ti hi i het diu ahi. Zia chu tampi um dingin ka gingcha. Chun CKKP leader le ei tuksak a, zia lai ah ka lawiphate ziakin mualpho lo chan ki um a. Tichun area committee bangin ei koi u. Zia zosia chu kei â dingin experience hoi tak têl thei la hilo, min ei guat uh leh tit leh titlo leh i la sep sek ahi. Zia zosia ziak ah khan la leng u chung in Pathian min in kipâk thu ka vak gen kit hian lang. A ban kit ah chun tu chung ah ka tunna inkuante chung ah hin kipâk thu ka vak gen a, hoi tak chan ei zin tun u. Pro pastor ka ti sek a, ka pro pastor ahi ziakin, Reverend P.H. Thianneilalte nupa'n tawh ka tungkhawm u. Amau'n le poimaw leh kul leh poimaw zosia ei ngaitua piak a, zia gual tuk ah chun ei panpi ziak un a chung un kipâk thu ka vak gen a. A lawinu le fel a, vai gei pen hile le ma i hi tho tho ahi. Zia chu tunkhawmpi le nuam ma ma ziang a. Pathian chung in kipâk thu i vak vêl gen kit hian lang, ei puina, conference pat masang ah i holimna pen chu gambut, gambut hi mai ahi. Tu hi gambut hung bu le chu khat leh ni chu ka mu. La pawl lak ah hung dingdok i hi ziak u, a leh lawm lo lau kha hi deu hi ding u ngâk ngen ahi zaw. Ti chu tu hi ti cha hi ki um a, khua leh van le kitup zaw in, sat le sa lo, ti gual chu buan le thuak talu lo in i um thei u. Pathian maljawlna ahi zawi ti hitin Pathian chung in kipâk thu i vak gen hen lang. A mihing thu chu zia chan chu hi he. Pathian thu sim in vak ngaithai tiu. I thupiu kingâkna, Chanchinpha Mathai ziak bung 6, châng 10 hi vak sim hitiu. La gam hung tung hen, la doi gual van a min ahi gual un lei a min le hiu hen. Chanchinpha Luka ziak bung 9, châng 24. Luka bung 9 châng 24na. Kuale a hinna hukhin nuam chun chân intin, kuale keima ziak ah a hinna chân chun, zia mi ngei chun a hinna chu humbit ding in a. Chanchinpha ma Johan ziak bung 20na châng 13na vak ngaitha kit hitiu. Johan ziak bung 20 châng 13. Amau chun a kiang in, Numei, bang ding ah kap la hem? a tiu a. Ama chun a kiang un, Ka Lalpa a la mang un, a koinau ka he pua hi, a ti. A thu thiangtho i simdokteu i leng uh â dingin Lalpa'n mal ei sawmpiak hen la. Amen. La gam hung tung hen, ti ahi. Pathian gam ah hung tunna ding ah chun zani tâk ah khan i gen a, vak vêl gen vak ing ka tin. Pathian gam hung tunna ding ah poimaw ma ma chu bang a hem i ti leh, la doi gual van a mi'n a bawl gual un, lei a mi'n le hi hen ti ahi. Van a mite chun bang a bawl u em? Zia chu ei un bang he i bawl diu? Ahi gual gual ahi diu chu bang a hem i ti leh, Pathian chawihoi in a pâk hen. Chun a kipumkhat ui, a kipâkpi sek ui, kilemna a um hen a kituak ma mau a, ti ahi. Zia chu a honpi ah, a lom ah, Pathian gam a tun theina ding ah i pankhawmna ding ah kigen ahi. Tu zingkâl ah hin mimal ah Pathian gam a hung tun theina dingin bang i ti diam uh, ti in thupi hi a nunung pen hi gen leng tin ka nuam a. Pathian gam chu ka ngaituana masa ah chun, Pathian gam chu a poimaw tapote chung in a tung sek hi ka vak ti. Ka kisa, ka kisa kai leh, poimaw ma ma ziang a tun diak lona leh um kit a. E, zia thupi chu gen di chi hi pua'n a e, ka ti kit a. Chun ka vak lung ka vak gêl sau kit ahileh, poimaw ma ma ziang leh le tun diak lona um ziakin sâng hitin, Pathian gam chu a poimawte lak ah hi zaw lo in, a ngai tapote chung in a tung sek hilo a hem, ka ti a ta chu. Tuni hin le la gam hung tung hen tin i pauchap chiat u. Pathian gam hi kam thep ziak ah i dotdaw di hilo in, i hung pauchap tak tak hi pauchap le thiam u chu aw, hung nai huai huai leh kilawm a. Himaleh, a ngai tapote chung ah tung ding, don thiam leh pauchap thiamte chung ah tung di hilo. A ngai tapote chung ah tung ding ahi ziakin, tu Pathian gam chu a ngai tapote chung ah tung sek ahi ti hi tu zingkâl thupi ding ah ka hung kalsuanpi chu ahi. Gamlapi pat ah kihung hi na ven, tu hi neukhat vai gei thim ta le le, ka sakhau ah ka siam siam hi chu ka hung sua tho tho di. Zia chu ka puak let tâk lo di ken, giksak in. Zia chu hi ziakin, zia gual hung kisa chu ka hi. Lawi khat chun a hin dan tawh Pathian gam a hung tun theina dingin i pauchap dante haw hi Pathian kiang pauchapna tung ding sâng in i thungaite lungtunna hawl i bang uh e. I pauchap piakte lungtunna hawl kibang zaw sek, Pathian in ah a lungtunna i gen diam ti sâng in. Kei gen ding ah kilawm cha cha gen di kei aw. Keihaw zosia ei siam a, lei leh van zosia ei siam a ti kisâm kual vel ah chawihoina tampi le kipia. A ngaite'n a pauchap thiamna lawm lawm e ei tiu hin i lungthim hi a khal hile kilawm ahi. I hung mawl uh hi Pathian gam tunna ding ah chu poimaw pen hilo ahi. I poimaw zawk chu la bawl gual, la van a mi'n a bawl gual gual in bawl ing kau ti a kilatna hi ahi zaw. Pauchap thiam ma ma hin khaw kilawm lo hi Pathian min susetu i hiu. A ban kit in, lawi khat chun a hinna tawh Pathian gam chu kithen a phal un, lawi khat chun kithengse lo in a hinkhua mat lai tawh kikop vai in hung lût ziang hen lang, kituak lem tak in eima doidan tawh Pathian doidan chu kiho lem in, kiho cham zel in, zia gual chun kicompromise hen ti chu i doidan uh ahi. Hi ziang ta maleh tu chung kumpuan thupi'n lei mang u, danglam ngam khang lai ti ahi. Pathian gam tunnate hi a danglam sek uh hen, ei u leh danglam i ngam lo uh leh i pauchapna hi a lawsap sa hi. Ziak ah chun danglam ding ah i kisak uh ngai intin, kiho lem ah kiho tuak ah kicompromise ziang sekte ah hin, a bawl gual in court leh âk in, chairman in le chu in thu le gen ziang ta mau leh, ziate haw lak ah hileh ziate mangcha hin Pathian gam hi tung ngai ngai lo ding ahi. A ban kit ah chun, khenkhat chun a kidong ngam ma ma lo, Pathian gam chu Pathian in a piak ding ah leh a têldawsa, a piaksa le hita, hilele kilâk ma ma lo a ki um kit a. Zia tiang ah chun ziate chun Pathian gam a hung tun dante haw gen ding a vang ma ma ziang hi. Pathian gam chu a dong dingte'n a don dan uh a kibat lo ziak ah Pathian gam chu kidang hi zaw lo in, i nop dan dan ah don i nop ziak ah hung kitheng ah hung kidanglam hi zaw lo in, Pathian gam a tunna chun Jesu a um sek zawi ti hi i lungthim in koi leu hen phan tin, tu zingkal ah hin Pathian gam chu a ngai tapote chung in a tung sek hi ti Bible ah mi pathum hinkhua kipat in vak enkhawm leu hin ka nuam ahi. A masapen in Jesu nu Mari i he chiat u. Zia minu chanchin ah kipat hin Pathian gam hung tun dan vak en le hin pha dingin ka gingcha. Zia a thu kilâk ma ma Mari gen tak ahileh i hetchian uh chu, La thu gual gual in ka chung in tung hen, a ti kha ahi. Zia chu Juda numei khat, nungâk le ti ta hitin, nungâk thupi leh a inkoteu haw le a insungte haw le khuti mi nuamsa leh um thei le hi diak lo. Mari hi Pathian gam hung tunna ding ah, Khrista mangcha Pathian gam thuthung thak a hung tunna ding ah Pathian in a la têl kha zen zen hi bangtin la ngai u em? Mari thuanthu gen lo di la he chiat ui, Christmas sin lei ngaithâk sek ahi. Zia hi Pathian gam a hung tunna ding ah bang ziak ah Pathian hin têl kha zen zen ahi di aw ka ti ka ngaitua a. Ka hung gel gel ahileh Pathian hin a têl vai gei kha deu ahi diam ka ti ei ta chu. Mari hi têl di hi sa sa chu, neukhat vai ma deu in têl hen lang, Nazareth mite haw Pathian bêl guat i ti sek gual hin a til ah kipat in a bêl guat in a la koi chuam hen lang, a maban di haw le fel leh kitup tak in guanggal piak hen lang, pha ding dan ahi. Himaleh, Mari chu zia gual ah guanggal chu ei pua, a lungthim le a awn tâk lo nung ah, vacancy um lo nung ah vansawlchâk hin hung hel kha lai zang ahi chu lam. I he chiat ui maw, a chanchin hi ga gen da hitin uh. Vacancy um talo pi kha, pasal ding ah khâmsa a la nei kiu kiu sa nu kha vansawlchâk hin hung têl khel khel ahi chu, Pathian gam tunna ding ah hin. Bang ziak ah Pathian hin a til ah kipat golawk in, nungâk thiangtho hung gai intin ti jawlneite'n a puan gual ah khan, nungâk thiangtho kuama chan a zi ding ah a la khâmloteu lak ah hin, nau hung vop inla tin ti thu hi hung tut mai leu chu hoi ding ahi, na vak um ma ma ding ahi. Lele zia pasal ding ah a la khâmsa a la nei ke a hung kihopi a, midangte la gua a lemlo ziakin vaikhonung ah Mari hi a hung têl kit ahi diam leh i he ziang pua. Himaleh, thu kichian tak khat vang a um a, Mari têl a um hin a lungthim a awng ta puai ti hi ahi chu. Tuni hin khanglai khawmpi ah, la gam hung tung hen ti hi thupi in hung têl u. Zia gam hung tunna pat Jesu Khrista ziak, Jesu Khrista mangcha khawvel ah Pathian gam hung tunna ding ah mi poimaw masapen chu Mari hi. Zia minu chu lungthim awng talo, pasal ding ah le khâmsa a la nei ta hi ziakin, tu zingkal ah hinle eihaw khanglaite haw hile, buakna, ahiloleh bang bang a hem kikhâmna i um tâk un le, zia gam sung ah hin, Manipur gam sung ah hin Pathian gam tun theina dingin tu zingkal ah hin Thagau Thiangtho chun nang chu a hung hopi ahi chu. Nang hi a hung têl ah, ei lawi hi ei têl ahi chu. Zia chu lungthim in koi i tin, Pathian lam in i bilteu dawh thak hitiu. Pathian chapa hial hung pianna ding ah vacancy um talo hi bang ziak a têl ahi ta diam? Lungthim suk awn kawm ngai, a buai um chu aw. Mari lungthim tiang nasan sukthiang kawm ngai ahi chun, eu hi bang i hi ta diam uh? Mari le nungâk thiangtho hi tiu i gen ah, ama le lungthim suk awn kawm ngai ahi chun, Lalpa'n i hinau hi ei hechian ma ma hen, mi thiangtho sit set kitêl hen lang, vaikhonung leh Pathian gam tun zelna ding ah hin, zia chu mi doi chuam, mi koi chuam thiangthote â ding ahi hung ti khan tin, lungthim awng talo Mari têl ing ka tin. Tunung tu ban leh le lungthim awng talo a la buak tate haw le, Pathian gam tunna dingin Pathian hepina chun a têl nuam nai ti hetsakna dingin ka têl zaw hi a ti ahi chu la. Pathian chu pâk in um hen la. Kithiangtho la kisa pua, fel le ting le la kisa pua. Hilele Thagau Thiang in tu hin a hung ho ngei ngei ahi chun, la thiangtho lona he sa sa hung kiho ahi. Mi fel le a kihi pua, nupi kam thiam vang lak hi. nat a nasa ei ve. Eu lawi kihi diak nalai. Nei leh lam ah le mi kiphalo bang bang em hung chawng khawm uh, amau le hung kibel chu. Zia lam chu hilo. Pathian in a têl zawk chu Mari lungthim gual hi a têl ahi. Vansawlchâk le Mari hin pasal khâmsa a la nei ti hi a hechian ma mau. A awng ta puai ti le hechian. Ka awng ta pua khen ti lam le a va gen sese dang a Mari hin. Bang ahi i et diu? Joseph kha chân huam lo le ahi diam ka he pua. Khen a huam puai ti lam sâng in thu kha tam ahi chu. Vansawlchâk in a hung hel ah a kihonau kha i ti suk ziang theilona kha thu tam a tam um. Juda dan ah chun numei khat chu zia gual khan pasal ding ah khâmsa nei in, a khâmpa â hilonau hung vop ta hen lang hileh, damsung ah nuthawi hi ding. A sungte min a simmaw diu. Ama tawh a tangval kapa kikâl lo kha le thu tampi um ahi. Zia kawngkâl ah chun nau hung vop inla tin ti a hung têl ta. Zia zosia chu hesa sa'n, doitêlna kitup tak bua kikei lo dingin haksatna tampi hung nei maleh, vansawlchâk chun kisuang la kei lo in Mari chu a hung hopi a. Bang ziak ah kisuang a lo ei diam? Pathian thu i gen tak leh bang ziak ah kiphalam kei lo a gen sek i hi diam? Tu chung in le zia gual ma chun, thil hung tung ding chu a het then ziakin, a het lawk ahi ziakin, kisuang la kikei lo in, Mari, la awng nalai em? vak ti sise lo ahi chu. Mari, la awng nalai em? vak ti sise lo. Jesu Pathian chapa a la ti diu hi la vop theina diam le va ti diak lo ahi chu. Hung ti se lo ahi. Chibai, nasa tak ah doichuam la hi ti theng mai. Pathian in a têlte chu doisakna tawh a hung liakhu ngal hen. Chibai, Mari, pat nasa tak ah doichuam la hi. Pathian doisakna chang la hi. Ngai ti, nau hung vop inla tin, a min in Jesu la hung sak ding ahi, ti suk zia zia ziang. Mari ngaituana kha subuai khang ka e le ti hial lo ahi. Kinok khat cha leh um kei lo gual in thu a hung tut, a bat a bat cha in a hung tut tut ziang a, hung genkhum tha suk suk ziang. Tulaite khanglaite leh AVBT a va buaithlâk tak ei chu dinmun chu. Mari vang chu âm tha suk ziang ei chu. Zia thu a het a kha, as, vansawlchâk hile vansawlchâk bawl ding ah kilawm lo lo hung gen ah, ei le thakit leh pasal nei di kihi ta. Pathian lai lai hile he zo lo ei diam, zia gual ah hung gen suk puk put ziang chuleh, ti mai thei ai lungthim tak ah chu. A kingaituana sa ma ma ziang a, Pathian lah a lau ngal a, a chung ah thil hung tung ding zosia lunggel ah, lunggel a ngai a, puai tha âm suk ziang ahi. Zia thil chu bangtin a tung thei diam? Nungâk thiangtho ka hi ngal in, ti, numei gen ding ah gen ding ah kilawm lo tiang tiang leh hung gen khawlo ahi. Himaleh, thupi ma ma ziang chu Mari'n thupukna a hung siam ta. Pathian hial in vansawlchâk ti hung sawl ah ka kiang ah thu hung gen ta ka hi chun, ka suak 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 ing ka, ti'n hangsan tak in thupukna la tai chu. Zia thupukna chu tuni hin Mari'n thupukna huangsan tak a siam leh Pathian gam i eihaw tiang ah a tun theina ding ah kot hung kihon patna chu Pathian min ahi nâk nâk leh ka suak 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 ing ka tina hin Pathian gam tunna ding ah kotkhâk masa pen i kiu hon ding uh chu hi. A lungthim a hung suang ta'n. Thu hoi ma ma khat la thu gual gual in ka chung hen, ti'n a hung gen ta ahi. A nol kha neu them kei lo ahi aw. A semang kha len talu ziang ei chu. A thugen um zia tak chu a thuti leh, nang tawh i kikâl ua hin bangma um ta puai. Joseph hi en lang kua tawh bang hi ziang ta le le, kuama cha society chi leh nam hi ziang ta le le, bangma buaina um ta puai. Lauthawn di bangma ka nei ta puai. La thu gual zel in ka hinna hin la gam chu hung tung hen, a ti ahi chu. Zia ding ah chun a kipe zaw ta, a kipedok tai. Zia zaw zaw chun vansawlchâk khan a nusia tai hi. A kiholem u, zia chu kipatna. Zia gual ma chun, ka suak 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 ing ka tin uh, la law law ei law inlang, Pathian doi chuam ka hing khêl ah thupi um de hem? Ka tangvalpa hi Pathian doilo gual ah tawl gaw sek ahi ziakin nol mai ka. Ka nungâknu hi la zia gual chu hi ziakin kei â ding ah phalo ding ahi, Pathian gam tunna ding ei a nangtu ding ahi ziakin, la sua sua suak dingin ngaitua un. Lengkul puan lau. Zia gual ma chun khanglai chanpite haw, tuchung Khamlai khawpi lian ah hin thupi ding ah Pathian in la gam hung tung hen ti a hung thupi a hung pe. Zia gual Mari hinkhua gual ah chu tuchung ah hin hawl ding i hi tau hi. I area, khanglai sung ah Pathian gam ah hung tun theina dingin kua hem Mari a pang di ti ahi chu. Pathian gam hung tun tak takna ding ah Mari lungthim tiang nasan thiang zo talo chun, la lungthim kha ei lungthim hi buak tak tak ah buak ding chu ahi. Sukthiang kawm di a diam uh. Ziaziakchun suapite haw, la lungthim ah kha bang la gel em? Zia gual lawm lawm chu zo pua'ng ka. Zia gual lawm lawm, Mari chan gual lawm lawm chu zo pua'ng ka. Mari chu Mari a chu la, Mari chan di mawng chu Mari'n a chang chu la. Ahi pua e, Pathian thu hi. Pathian gam ah hung tun tak ahileh a tunnate chu a kilawm kawm zel u. Upa ding ah i têldawkte, tu pastor za um leh suan um tak tak i tite hi la lawiteu ahi u, la kikop vai lai u kha. Zia ding ah hin la gingcha pua. Thil a hung kihei hei ah Pathian thu dia, la thu gual gual in ka chung hen ti ah, a kham mute haw nol ah, insung vai bang hem zat chuam chuamte haw nol ah, Pathian nasêm ding ah ka la hung suan ah, ama thagau le hinkhua ah Pathian gam tung ding ah hung ke piak daw ui leh pastor ding ah kilawm ma ma hung suak kawm zel ei ve. Zia gual chu eu le i gam ah Pathian gam ah hung tun theina dingin, mimal hinkhua ah Pathian gam ah hung tun theina ding ah Lalpa'n ei têl dan chu ahi. Kei hi ting pua'ng ka tin, zo pua'ng ka tin, i MAC conductor pau bang hi. A bem bem i têl ei diam kai pua tu chung khawmpi hi. Ei le ka hi, mi le hiu ah. A phatna khat chu sopranote lia zo pu pha bawn e maw, zia lam a phatna. Zia chu e, i Pathian in a têl a, hatlo kihesa sa, Pathian in ei têlna, Pathian doisakna chang la hi, mi vangpha la hi a ti leh, ahi e, ka tuak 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 ing ka. La ti dan dan a la ti dingin ka hung kipedok tai, mi'n a hung ti leh, mite'n a hung et u leh, nang di ma la hi a ti sek a chu la. NDMLH, nang di ma la hi. Hung kilawm kawm mai ahi chu. Example in ka mang ta ngal ngal a, vak mang sawn kit ka e. IB Road ah dawr in kichu hen lang tawh ka chom tawh. A khamul hoi di um bêk lo, hung hoi tawh pangal ding ah chu neu kit. Zia hi la pawlte lak ah va kivai vel ah va zap vel ding ahi, kilawm lo ei chu. Hilele haksatna tamtak pachang khat ahi tawh. Zia hoi tuak a mi'n a hung bawl leh Pathian in a hung sulopi a, hung chawihoi a. Zia gual ah chu Pathian gam tunna ding ah matchâk ah mi kipang mai hilo maw. Kei le zia gual chu ka hi. ES pu le bang chuam hilo. Pathian in a têl lam zia aw mi zosia'n a hung lâk uh ahileh, Pathian in a hung sulopi a, a nasep ding bangti, Pathian nasêm i tiu ah, a na hi Pathian a hi ei a kithuapi ahi chu. Kithuapi dingin a têlte hi a hung sik awng ahileh um ziang sek hilo. Ka suak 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 ing ka tin, a law law ei law hen lang, Zia gual chu Pathian gam hung tunna ding ahi nang nak ahileh ka kipidok hi. La thu gual gual in ka chung in tung hen, tite mangchan Pathian gam a tung sek hi. La lau e, lau puai tiu, a ban a thu um ei. Condition um sek ahi. Zia chu bang a hem ti chun, Thagau Thiangtho la chung ah hung tung intin, chungnung pen thilhitheina chun hung liakhu ding ahi ngal a, ti ahi chu la. Thagau Thiangtho chu la chung ah hung tung intin, chungnung pen thilhitheina chun hung liakhu ding ahi. Liakhu a umte mualphonate chu a liakhu dipa mawpuakna hi ta hen. A sung ah umte'n i muan nak ahileh ei liakhu zo ma ma hi. I area uh hile zia gual chu hi gen tak gual in, min bangma cha in ei sim lo le hi mai thei. Tu'hin Mari gual gual ah a kham ah la umsate haw Pathian gam tunna dingin ei tel a, Thagau Thiangtho la chung un hung tung inla tin, Pathian chungnung pen chun hung liakhu ding ahi ti hin muang hitin uh. Kochuam lawi upate, khanglaite haw le kipedok hitin, la ti ti in ei bawl inla, la thu mang dingin ka hung kisa zo tau ti le hen, zia gam ah Pathian gam tunna ding ah hin midang a tel chuam diak puai, Pathian doisak la hi ngal a. I gam ah Khristian thu i gen tak ahileh, zia mun ah hin doichuamna changte hilo ahiu maw? History ha sau gen da di kai. Zia chu i hechian deu deu u tu chung bang inle, zia tak ah kua hem khat phatchuam ngaite'n a la bawl uh chule, ziate haw lim haw chule puakphat guai in area office a pat pan kila tai chu. Ka kipâk dan chu kei, i hi di mawng ahi zia hi. Zia gual bang ah chu kitung ahileh, Pathian doisakna chang la hi. Min hung gensia intin, i nampi'n le hung i simmaw intin, zia zosia chu lau kin, Thagau Thiangtho la chung ah hung tung intin, Pathian thilhitheina thupi tak chun hung liakhu ding ahi ngal a. Zia chun muang i tiu, zia mawng kuam ah chun khawmpi hi pel i tiu. Tuzan, tu sun a hin Lalpa vansawlchâk hi kisuang la lo ahi. La kochuam u hi ka hung tung thei diam hung ti se lo ahi. Pathian doisakna chang la hi. Ziak ah chun Lalpa gam tunna dingin ka hung tel la hiu ei ti ei chu. Pathian ah kingakna i nei ah, i doi chan ah, i ut chan ah a la suhai lo dingin, Pathian Thagau in ei sêm dan leh ei bawl dan dan a chia dingin kisa zosa hitin uh. La thu gual gual in ka chung hen ti hitiu in, zia phat chuleh i nausen uh i vop uh Jesu hi, i nausen uh i vop uh kochuam piting hung hi ding hi, nausen gual ah i vop uh Synod ah hung kilângkai ding hi, bukim tak ah, a thakim ah a hung pian theina dingin, tu'hin Pathian gam i lak ua tun ngai ahi. Nau thakim lo a piang chu buaipiu ngai ui deu tângpi hi. I nausen voppiu hi i leng un zia chu i vop chiat u, a hing vang vang i tau tu hi. Hing vang vang hi. Nu nau a hung hin ding tak leh buaina hung khawk diak sek. Tawi le hung tawi thei talo, nidang a na kha lo le hung na ta, nidang a genkhâk lo le hung gen pan ta. Eu nau vop le hung piang di ta leh kilawm e, gen leh sak a tam tai. Bang law di hiu em? Ziaphat chuleh i bawl deu chu bang a ta? La gam hung tung hen ti a Pathian lam ah i ngat aw, Pathian kiang ah i pauchap a la ti gual gual in en ti mai in, thu leh la tam hi, gen ding a tam hi Lalpa, bang hita le le, kei leh nang kikâl ah hin bangma um ta puai. Lal Jesu hung pianna dingin tu'hin ka hung kipedok hen, la gam chu ka chung ah hin hung tung hen ti chiat leu hin, Jesu kochuam hung piang ding hi thakim ah hung piang ding ahi. Mari'n Jesu a pai di kuan a thubuai haw tiang kha, eu thubuai hi tung pha kei lo dei chu. Thil zosia hi kisa zosa hileh kilawm a, nuam i sak tâk lut ziak ua gen be di haw la hem he puai. A panina dingin Mari Magdalene a um kit a. Dan ah khan i sim a, Chanchinpha Johan zik ah khan. Mari Magdalene hi nidang lai hinkhua chanchin ngaihnop um bêk bêk lo ahi. Lal Jesu'n a sûng ah thitha pasagi a la nawdaw piak kha hi dingin a gingchau a. Lal Jesu nungzuite lak ah hin mi kithang le hi ngailo ahi. Hun hung chia zel in, Lal Jesu kha cross in a khen den tau a. A nungzuite zosia a ban a ban in a chia mang ua. Nungzui 11te nasan, khoi tak ah um ahiu em ti het haksa ma ma in, in ning khat in a kikul khup ua, a kiquarantine u ti ta hitiu. Zia lai tak chun Lal Jesu khetden in a um ta'n, thokit ding ahi, ahi dan haw le a nungzuite lak in vêl tampi a gen a, a hiat leh a he chiat ua. Ni thum ni'n thokit ding ka hi, a ti kha le a lungthim in a vop ding zing ua. Himaleh, ni thumna khua chu hung vâk dingin a hung kisa ta. Nungzui a hangsan ma mate, kipe zo ma ma ziang sekte haw kha mu di a um ta kei pua. Phalvâk di kuan ah chun, numei thupi lo cha, history gen ding bei, a phatna di mawng mawng bin a gen phatna di hawl kawm leh le hawldok di um lo nu cha chu hung kipan a. Numei thupi tak khat chanchin zia kipat hin a hung kizikdok ta ahi. Mari Magdalene chu phalvâk, khawvâk masang in phalvâk kuan ah chun thân lam in a chia ti thu Johan ziakin i mu. A hangsanna, khawvâk masang in, zia hile pâkchat kham kilâk unlang, thân lam ah a chia leh thân sitna suang chu likdawsa'n a va mu ta'n. Jesu chu mu di um ta kei lo ahi. In lam in a tai a, Simon tawh nungzui dangte a vak gen a. Amahaw chule a tai kit u, a vak en u, puan malngat tilo ngal bangma a mu zo puai ti i heu a. Zia zaw zaw leh amahaw chun zia mun ah chun hun sawtpi umna chi ei puai ti a heu a, a pil u. Zia tepteu aw, nungzuite hi a pil ma mau a. Jesu luang um talo, puan malngat bep bep a um tâk nung ah chun, chuleh thân suang tiang nasan hung kilikdok ahi tâk ziakin, hun sawt ki um leng, Rom sepaite hung intin, amau report a chia tak kha ziate haw lawi hin a nawdok uh, a puakdok ahi ti ding ahiu, ti in kipilsak tak in thân ah hi um sawt lo au chu. Rom sepaite propaganda dik ah a hechian talua a. Zia chu phil a kisa ma mau a. Zia chun thân ah kha sawtpi um lo ahi. Sawtpi um lo ahiu. A thân vengte kha thân suang hung likdok ziakin khawpi lam in a taiman lai tak uh ahi. Kigenthiang guai in hung kit tei ding ti a hechian ma ma ziang uh hung nungzuite khan, a vai uh leh pil, a ngaituanau leh thuk, a thilbawl uh leh gil ahi chu. Himaleh Pathian gam tunna di chu in lam zuan theilo khat cha um chu la. Nungol chanchin gen di bei. A pil zosia'n a zamsan u. Pathian gam hung tunna nu hi mingol ahi chu. Zia minu lak ah chun hung tung ta'n tin, zia chun bang ah hung tung ta em i ti ahi chun, nungzuite zosia in lam in a kile zo chiat tau a. Ziakchun Rom sepaite'n a ngawlona ding un tin kipilsak tak in, Rom sepaite propaganda di zosia he tau, a he lawk vek uh ahi. Zia haw ziak ah chun amau a suachâkna dingin in lam zuan ahiu. Himaleh in lam zuan theilo a um a, zia mi chu kua dang hilo in Mari Magdalene mah ahi. Nang di mah la hi Mari, vak ti kit i tiu a. Ka lungthim sukha ma ma chu in lam ah chia kit theilo lai cha hi ahi chu. Pathian gam hung tunna, Jesu Mari'n a hung vop ta, haksa tak in Pathian gam a hung tung ta. ahi di gual tak ah Thagau Thiangtho gingthakte'n Jesu tho kit ahi ti het theina ding ah poimaw bak tak chu Mari ahi kit ta. Pathian gam hung tun kitna ding ah, a kisakna ding ah point number 2 a puahawk ma ma chu, min in lam a zot sau sau u, mi lungthim zosia a gen ding haw leh gelpiak thei a ngai a, pil kisa ma ma mun bangti gen de, mun muan um lam zuan ah a la chia tate sâng in, Lalpa'n Pathian gam hung tunna ding ah a têl ah umte chu in lam zuan theilo ah, Jesu ka mi hawl hi, ka hepi ma ma hi, ka mu masang sia tak ahi um ding ka hi ti nu hi Pathian gam hung tung patna hung hi kit tai ve. Pathian thiltep guitunna dingin zia minu chu Lalpa'n a hung têl ta. Pawsal hon a chia kit nung ah chun, thân paw lam ah chun dingin a kap a, thân kûk sûng chu a vak vêl et kit a, Jesu a um diak puai. Khatvei a enkhawm u um lo, a vêl etna leh um diak lo, lawsam ta di hileh kilawm, lawsam diak lo. Mari Magdali vang in lam in kiheilo ahi. A ziak chu lau a nei puai. A doi pen pen, a hepi ma ma, Jesu a um tâk lo ziakin, in lam ah kile chu phachuam lo, la hetthiam gual un kâna lo ahi ti a he. A mu masang sia chu, Lal Jesu umna kha hawl tun tung ding ka hi a ti ziakin, Jesu ni thum ni a tho ding ka hi a ti ngal a, tho ding ahileh ka mu masang sia in lam zuan lo ding ka hi tin a ngâk a, a hawl tun tun a, Lal Jesu umna chu hawl tun tun a, zia tak hi i gen nop cha chu ahi. Pathian lo ah um theilo, Lal Jesu a kipuan masang sia chu, la gam hung tung hen ti a pauchap khawm ding ah hungte hi, mimal mal in la kingaitua pha un lang, la lawite hi en lang, lawi upate hi en lang, zia zosia a pel nung ah hin le, zia mun ma hin, headquarters field ma hin, Lalpa tawh ka kituak lo leh ka hawl pen, ka hepi pen, Lal Jesu hi ka mu masang sia in lam zuan pua'ng ka tin la kipiak ahileh chu, Lalpa gam hi la chung ah tung ding ahi. Tuni hin noptawl gual nuam ding ah hung lau vem? Tuni hin bang tawh hawl ah hung lau vem? Gâl a pat la message sek la tangvalpa tawh kimutua ding ah hung la hi e. La awn lo dan chu Lalpa'n hesa hi. La nungâknu la mu vang ma ma tawh kihetua ding ah la gung ahileh a pha nai. Hi ziang ta maleh zia kongkâl ah chun Thagau Thiangtho chun Pathian doisakna chang la hi hen. Zia tak chun nau hung vop en la tin, Pathian chapa a ti diu Jesu hung pai ding la hi a ti. La thu gual gual in ka chung in tung hen a ti. Tichun a vop ta. Zia voppa chu hung gai a, hung piang a, a thi nung in leh ni thum ni a tho kit ding ka hi a ti. Nungzuite haw'n zia haw lawi hi ti tiu. Nungzuite haw kha a he chiat u, vop le vop det u, chia leh a va chia ngei u. Hilele, Sanhedrin lawi ti ta hitiu. Zia haw kha Jesu mu lopi in in lam ah kile, pil a kisau a, tak hin um sing leh, tak hin um sawt leng lawite haw, Rom sepaite hung intin, eu hoi ei man khawlo intin, i hotupau a thau tawh eu lo suangkul ah ei khum ginna lai leh bang i suak diam uh, a vai uh chu pil dan chu. I genkhawmna hi hun tawk i sai a tiu la hi mai thei chu. In lam zuan theilo Mari cha kha um in, zia minu lungthim hi tuni'n i puak diu ah ka doi chu hi. Lal Jesu tel lo in pang, Jesu pang lo in kei hi kipâk theilo ka hi. Jesu hi ka la zui ta ka hi, ka hinkhua thi tha leh ei la nawdaw piak kha ahi. Gen di tam na lawm lawm e. I kochuam i haksat pen lai leh ei tha tham lo chu ama Thagau Thiangtho Jesu ahi. Tu chung ah hin vaithak a hung pung a, Lal Jesu tawh Pathian gam tunna ding ah i um ah hin, khanglai 2000 vâlte haw hi Jesu neilo ah in lam zuan pua'ng kau ti chiat leh hin chu, i gam u hi Thagau Thiangtho tawh ngei tin Lalpa gam hi tung di mawng ahi. Zia hi Bible ah i mu ziakin muang hitiu. Zia hi Lalpa'n ei doina chu ahi. Jesu neilo in in lam in chia kit puai hitiu. Hawl tun tun hitiu. Kinepna um ta puai. Kinepna di mawng mawng a um ta puai. A luangdamsa tiang nasan a lâk mang tâk uh ei ve. I maban diu hi thim a sa ma ma ziang u. Kuama chan ziate hi lawmkhawm thei pua'n ten aw. Thil kigenthang sek le hi bawk ah, ei leh ei i taw va kihawk piak mai hi tiu aw. Min ei gen le ei pui, eu leh eu hi i kigen uh, i kimuang la uh, eu hi hung kivai paw leng dan leh buai kha i tiu. Kipilsak hon kha in lam in chia kit tau ah, Jesu têl tei tak ah um den ding ka hiu. Lal Jesu a tun leh Pathian gam tawh gente'n a pasal ding ah a la khâmsa Joseph tawh a kikâl ah kha le kiholemna a la siam chu kua he? Thagau Thiangtho chu la. Thanglaite hi Lalpa'n ei liakhu ente'n, khanglaite hi Thagau Thiangtho piak in um eng ka ten uh, ka suak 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 dingin Pathian â dingin ka kipedok tau. Kochuam mêlsiat ka phal ta pua, zia gam ah Pathian gam tunna dingin ka kipiau ahi. Zia chun Jesu ka mu kit masang sia chu zia mun hi nutsia lo ding ka hi. Zia mite lak ah hin Pathian in a mêlhoi a sêl ngai puai. Mari Magdalene chun a vak et kit ahileh, thân ah chun a vêl nina aw zia, thân sung chu a vak vêl et kit ahileh vansawlchâk pani puan vam sil, Jesu luang lupna mun ah pakhat lu lam ah, pakhat keng lam ah kichu a vak mu. Lungdam ma ma ta di hileh kilawm a, Lal Jesu mu lo le hinle vansawlchâk bêk ka va mu ta. Pathian chu ei u lawi mu di gual ei pua, vansawlchâk bêk in ei musak ah ka kipâkna lawm lawm e tin, lungthim, bangti hem, lungdam tak ah in dang ah, in lam ah chia kit ding hileh kilawm a. Hilele, a um zingna lai a, a lung a dam him him pua. Vansawlchâk mu ziakin a lung a dam puai. Zia hun lai ah hin mi narante lak in vansawlchâk a kilâk lam le kihe talo ahi. Jawlneite lak ah a kilâk gual kha leh um bêk bêk talo. Thil thupi, mipi nautâng in a mu khâk lo mu kha hi ta. Changsâng ma ma ta leh a kilawm a. Zia hun ah hin ahinla Mari chu a doi kim diak lo ahi. Mari hinkhua etton tâk ma ma chu Jesu lo ngal in a lung a su awi puai. Jesu tilo ngal in a lung a kim thei puai. Vansawlchâk hi tawk leh le a lungkim zo lo ahi. Le, khanglo a le, eu lawi hi, vansawlchâk lawi upa hoi i ti hi vansawlchâk eu. Lei ah umsa Lalpa'n a matchâkte hi, lawi upa hoi tak khat, muan um tak khat i nei u leh i thau a muang a. Ziahawte puina chun pha tak chan chia hitin uh i ti ua, i kithamuantua u. I lawi upateu a muan umna hi lam ti in, ei pui zang zangna dik um, a pha lam lam in gel hitiu. Ziahaw zosia chu i zuah u, i gen u, i zui u, thu leh i mang bawk u. Himaleh Pathian gam tunna tak tak ding ah hin, vansawlchâk ah mi Pathian gam tunnate lungawi lo ei ve. A lungawina, a lungkimnau chu Lal Jesu, thokit Jesu a mu khai. I kochuam hi le zia gual ma chu hung hi ding, khanglai le hung hi ding, lawi upa le hung kithante'n, a fel lo le tinglote haw le Jesu a nei nâk leh ting ding mai ahi. A pil a he lam chu thu chuam ahi. Zia chu kibelap. Zia lam kha en lo in, Jesu nei tapote hi ting ding ahiu. Mari vang chu Jesu bep, Jesu bep. Jesu a mu masang sia chu lungkim theilo a chu. Mari chu vansawlchâkte'n a su lungawi zo pua. Jesu bep i tina hin Pathian gam tung sek ahi. A ut tapote chung in Pathian gam a tung sek hi. Ut ma ma ziangte chung in Pathian gam a tung sek hi. Jesu a mu lo ziakin a kap a. A kâna ziakte haw hi Jesu i mu, i kâna ziakte haw hi Jesu i mu lo ziak ahi diam? Lal Jesu, i pauchap u, an ngawl pauchap bang i hung nei u, i kap u, Pathian gam i doina ziakin. Kua hem khat i veina ziakin le hintin, tu sun ahi, neukhat hung su neu ing ka tin topic hi. Khamthei bawlte la vei ziakin i kap sek ua. La chate, i chate, i nu i pate khamthei a hai bêk ziakin i kap in i mitthi a zuang zung zung sek ua. Le le, a gam leh a felna hawl masa le chun thil dang zosia chu hung piak belap in a ti hi. Nangma khan Lal Jesu chu tung phot hen lang, thil dang zosia chu hung fel ding ahi tina hi. Jesu bep bep a masapen a pat ngai. I kipâk ziakin i kap kit thei bawk ua. Pathian gam i kochuam ua tun lo ziak hin i mitthiu luang zaw hen ti ahi chu. Pathian gam i kochuam ua khanglai lak ah a um lo ziakin kap zaw tai tiu. Zia chu i mitthi i sen ding dan uh dik tak hi ding ahi. Zia chun thokit Jesu hi hung kilâksak intin, Pathian gam i lak ua hung tung ding ahi. I conference ah hin Pathian gam a tun nailo ziakin i kapna diam uh, i khawmpiu hi kipel theilo vai i sawm diam uh, Jesu mu masang sia. Zia chu Mari Magdalene hinkhua hi. Rom sepaite haw khan ama chu a mat diu ahi. Numei thân a vak ti, mi gensiat ding, min a mat diu haw chu thuchuam in a koi a. A law law ei lo hen lang, a mat uh leh ei mat hen lang, ka doi pen pen chu Lal Jesu ahi. Mak a mak khat um. Mi zosia sâng ah a kilâkna masa pen chu Mari kiang in ahi. A vak chi, a gen kit chu, Mari Magdalene hinkhua i vak mu thei kit chu, Mari mu masang sia'n vansawlchâkte kha le a hung ngei u. Numei, bang ding ah kap la hem? a ti ua vansawlchâkte'n. Ama chun a kiang un, Lalpa, la la mang u a koina ka he pua, ka Lalpa la mang u koina ka he pua ahi, a ti. Zia gen zaw chun a hung kihei a, Jesu a kiang ah a la ding chu a va mu ta'n. Jesu ahi ti a he ziang puai. Jesu'n a kiang in, Numei, bang ding ah kap la hem? Kua la hem la hawl? ti'n a don a. Amanu chun huan neipa hi dingin a gingchâk ziakin a kiang in, He pu, zia tak ah hin kipat, zia tak ah kipat la lâkdaw ahileh, la koina mun ei hil in, keima'n pawdok ing ka, a ti. Jesu a ha hawl dan chu, a Jesu tiang nasan a hung ah khan le hawl tuntun nalai, ama'n a hetchian lo ziakin. A hung hawlpa'n hechian ta maleh, ama'n ahi ti a hetchian masang sia chu lungtung diak lo ahi chu. Zia gual chun, tunin Jesu hawl i tiu, vansawlchâk leh vampi hung kilâk hen lang, i lawi upa la chia ta sa e ta zosiate vansawlchâk ahiu. He pu, zia tak ei la puak mang ei chun a umna ei hil ta'n. Zia bêk ah chun Jesu kha, e, zia minu hin ei ha hawl tak tak hi di, vansawlchâk hin le lungkim lo ei, va kilâk ka a ti di hina, hina. Jesu kiang in a va chia a, ama chun le a dangte gen gual ma in, Numei, bang ding ah kap la hem? a vak ti kit a. Kua hem la hawl? ti hung kibelap ahi chu. Vansawlchâkte'n a gen lo kha. Vansawlchâkte'n, Numei, bang ding ah kap la hem? a tiu a. Lal Jesu zia chu hung kipat lo theilo in a um ta, a hawl tuntun ziakin. A hawl tuntun dan chu, Ka Lalpa a la mang u, a koinau ka he pua hi, a ti. A donhuna masa. Jesu hung kilâk chet a, Numei, bang ding ah kap la hem? Kua hem la hawl? Hawl nei a he ti he pan ta. Zawna pakhat hung, dotna pakhat hung kibelap. A donhuna chule, amanu chun, huan neitipa hi dingin a gingcha, He pu, zia tak ah kipat hin la lâkdaw ahileh, bang a hem la hawl a ti leh, la lâkdaw ahileh, la koina ei hil inla, keima'n pawdok ing ka. Mihing luangdam khat, numei khat chan a puakdok di chu hak bai, a bailam kei lo ding a, a haksa ding ahi. Himaleh a kipe zo khop a, a doi ma ma ziang a, huan neipa hin a la sêl khan a, a ti ziakin la koina ei hile inlang a poimaw leh pawtdok ziang ding ka hi. Mithi ti vêl haw chu lau mawng mawng lo, ka mi ngai ma ma hi ziakin, namsia in uih thim ta le le pawtdok ma ma ing ka, kei â dingin a luangdamsa mai mai hileh lulei ve, a ti ahi chu. Zia gual tuk ah Jesu doi ngoi ngoite lak ah chun Jesu chu a kisûm thei ma ma ta pua hen. Zia chu Mari chun a hechian pua ti a het ziakin, a kihetchian theina dingin a thumvei a dotna, kidotna chun a hung ko ta. Jesu'n a kiang in, Mari, a hung ti. A masa khan numei a ti ahi chu, la tepte diu. A masa'n numei a ti, numei a ti phat ah kha khanglo theilo. Huan neipa hem a ti ziakin, zia minu hi a min ngei ngei ka sua lo leh, a mi hawlpa hi ka hi ti hi helo ding ahi, a ti ahi chu. Zia gual ma chun tu hun ah hin i hawl tun tun a, a luang chu namse ta maleh puang ka i ti tak ahileh, numei tipa khan la min in hung ko intin, Mari hung tin tin, i min a hung sua thei tak ahileh ka zuipa kha hi ti he sek hilo maw. Zia gual chu hi tu chung ah hin Pathian gam hung tun tak takna ding ah hin mi zosia chun numei, numei a tiu a, Lal Jesu, Lal Jesu i ti chiat u. Hilele Lalpa i min ah a hun ko phat leh Pathian gam tunna di kotpi hung kihong sek ahi. Numei a ti lai sia kha Lal Jesu ahi lam a he puai. Kona chuam khat Lalpa'n ei pe chiat uh hi maw. A hung pe ta kha la hung kodok ah kha la neisau ahi chu dan ah hun pantun a hung sim ta. Zia khui diam, zia patsawi diam ahi puai, zia chu hi puai, zia taksawi ahi puai, a lak un um ahi ti. I neisau hi neilo a hem i kiti sek uh, i buai sek uh hi. Pathian gam tungsa kha a hung hin kit theina ding Mari Magdalene le tunna sa hi thil hi thei diak ah tho kit Jesu hinkhua hung mat theina ding ahin, numei a ti khanglo zo lo hi ziakin Mari a hung ti. I aw het ngai ngai hi hung het kit ahileh, tu'hin i mit uh hi thum chiat ta leu hen le, la mit uh kha thum chiat ta leu le, kei hi hung kiko hen lang Pastor Joseph ahi ti thei ven la tiu. Zia gual ma chun i lawipha ma mate'n ei ko leh, aw, zia mipa kha hi ti chu telephone ah video call hilo le kihedok ziang. Hung kigen nuam lo ta le le kihedok ziang ahi chu. Zia gual ma khan Lalpa Jesu i mi hawl ahi a hung pau ngei ngei ah, ei min ma ma hung sua leh, ka hawl chu ka mu tai ti chiat hi tiu. Hethei chiat hi tiu. Zia mun chu tung dingin thân mun ah hin a la ngâk leu chun Pathian gam hung tung ding ahi. Numei ngen ngen a kigen ah, a kipasalsak deute le a vuang vuang u, pasal lam vak gen i tiu a tawpna'n. Pasal chanchin. Luka bung 19 khan i mu, sedawl Zakai i mu ahi. Rom official ahi, migilo i tite haw hinle Pathian ngaina, thangai ngawi ngawina hi a gûk ah chu a la nei sek hi di mawng ahi. Zia pa hi le gilo ma ahi. Hilele Lal Jesu hung ding ti het phet ah khan a kisala ma ma ziang a, mi bêm khat ahi ziakin, zia chun le kal a, i he chiat ua chanchin. Zakai hile migilo ahi ti he, sedawl ahi a tilo dan dan ah le, government in piak ding a ti khel khel ah le a la dawl sek le hi mai thei. Ahi, zia haw in le Pathian hi a la ngaicha sek ui ve. Migilo i ti i awimaw ma mate hi Pathian ngai ngawi ngawi sek ahi u, khanglai vai hi zia chu i ngaitua diu. Jesu lo in a um thei tak tak puai. Mipi ma lam in a di thei in a tai a. Tak ah chun a va chia ta. Theipi thing in a kal a. Zia hin tepte di chu mi'n bangtin ei gêlna diam uh ti lam ei puai. Jesu ka mu ding ahi ti chu hi tawp mai hi. Migilo lai lai Lal Jesu vak et di chu tin mi'n ei gêl khan a, a ti diak puai. Lele a poimaw a he Lal Jesu hi ti a he. Lal Jesu mu theina dingin a thei chan chan in ama le kisa. Zakai bep hi thing chung ah kal hi dingin ka gingcha pua, Bible ah hung kiziak mai hi. Zia gual bang ah mi thupi i khua uh hung di chu, a khua uh hung di chu, lampi'n le dai pua'n tin, insawng in le kal intin uh, thing chung in le kal intin uh. Zia haw chule hi dingin gingcha Bible in i mu pua'n a, i lungthim i ngaituana i vak gen ahi. Midang zosia kha Jesu'n a hung tai khêl zel a. Tu chung ah hinle mi zia zat hi i chia khawm ua, i gam sung ah hinle zia zat kochuam hi a um a, Pathian ngai, Lal Jesu ngaicha ngen ahiu, ducha ngen ngen ahiu a, a dim in i dim u. Kua kiang in Lal Jesu hi a dingna diam, kua pen hi a ho diam, ti chu i et diu hintin, a dinna ding leh a ho diteu chu a ngai tapote kiang in ding intin, a ngai tapote chu va ho ding ahi ti hi chu. Zia chu kuate i diam i ti leh, ama lo ah um theilote lak in Pathian gam hi hung tung ding ahi. Lal Jesu hin Zakai doi hi a het ziakin, Mari Jesu nu a ho gual gual khan Zakai hi va ho kit intin, Zakai, hung kum in, la in a tung ding ka hi, a ti chu ngal la ngal ahi chu. Jesu kha ama leh ama va kichial. Zia hi kei le hoi ka sa, zia principle hi bial thak ah ka um leh ka lâk sek. Mission a sêm ka hi, missionary neukhat a kisuang la deute haw hung sêm til til nungâk lak le hiu a, zani a recruitment a hungte hung um leh, a ho leh ei ho ngam bêk lo lak ahi, zing leh an hung nei kai ka ti. Zia chu kei leh kei ka kichial sek, Jesu le kichial sek kha lam ka ti, ngal deu ah i kituak theina ding ah kei leh kei ka va kichial sek ahi chu. A pha bawn ve maw. Jesu nung hi zui zel di hi mai, ngalna lam in le, za theilona lam in le. A Zakai le ti chu, hung kum in la in a tung ding ka hi a ti chu la. Jesu la hung tung theina diam le tilo, ngâk le ngâk lo ahi chu. Le le zia kidawrtuana hi bang em i ti leh, ama u ngai ma ma ziangte hi Jesu hin bangtin ka gen di, mu tei tei ti diam, chia kân kha lo ahi chu. Zia chu hi ziakin tu chung in i doinau hi Lal Jesu'n a het ding ahi. I doi tak tak em ti hi i gen di, i het diu ahi. Lal Jesu hin Zakai doi hi a het chian ziakin polite se se lo ah, awlchan, Lal Jesu khan, awlchan Zakai hung kum a aw, awlchan chan hung kum leh chun a la ngâk kau le ti diak lo. Ti le le, Lal Jesu khan a ko tâk ziakin Zakai hi kinaw lo theilo dai chu la. Bible in a kiziak pua ti hin vak gel khawm hi tiu ve. I mi doi ma ma, i star i ti, star ti le khing hi ta leh kilawm, crush i ti deu tam tulai ka he pua, khanglaite'n. Zia mipa khan i mu, i et la ma mu ding a i kinep ma ma pa hem nu hem khan hung ko hen lang, ei le thing chung in kikal hen lang, ziaphat chuleh hung kum a la in a hung tung ding ka hi ti hen lang hileh chu, ki awl kum puan a kikhawt suk intin, i puan a kilkhet a zen a kikhawt suk ding ahi chu. Zakai hile kipâk di dan chu. Zia gual hi Pathian aw, Mari a ti tuak a, a kipâk talu. Zia gual ma chun Zakai a vak ti leh ama le kipâk talu. Ei le Joseph ei ti tak leh kipâk, Thamuan a hung ti tak leh kipâk sek ahi chu la. Zia gual chu Pathian tawh kihona pat a hung um leh ki awl tawi thei ngailo hilo maw. Zakai hung kum in a ti, hung ki awl suk kum suk pua'n a, ama le hung kikhawt suk ziang. Zia gual chung um ta. Chun mipi zia lak pampi ah khan a va chia tau hen, a kizui u. Hoi tak cha in le ki counselling pua'n au maw, zia bang mipi tam kâl ah kha Zakai bep bep kha va ho lo ding chu i hetsai chu. Ahiu chu Zakai in lam zuan ziang uh. In chun a va tung tau a, a in ah chun a va tung tau a. Zia chung bang thil a hung um tam i ti leh, zia hi i lâk kit diu ah ka hung gen guat khat. Eu lawi hi, i ngaichâng ma ma Lal Jesu hi zia gual hin zia drama hi va chang ta leu hin, i in ah hung tung hen lang, i mi ngaichâng ma ma chu i in ah an ne dingin hung tung hen lang, Ei, kipâk um ei, lawi upa pa le hung tung a, i mêhuan chu tui in tui kile le, nikin tam ta le le tui tak ah i nêt diu hintin, lawi upa pa la hung phat phat ahileh ka naunu hile dam pua, zia hile hi theilo ahi, ka nêkhawlnau le kitup bêk lo ahi, bat dit di tam tak nei ka hi khen. Chansa hawl i tiu ve ka ti ai chu la. Thilhithei mitthi tiang nasan kaitho thei pa in a hung tung ngei ngei chu chansa hawl a hawl ding i hiu ti chu ka hetsa. Lele Zakai hin hawl lo ei ve zia lam chu. Zia lam chu hawl kei lo ahi chu bang a he? Zakai in ahi chu chance hawl mawng mawng lo ahi chu. Ka vak sim vak de. Luk. Aw, tin gen thawng ka. Ama chun chance hawl lo in, a in a tung pa chu a hechian bêk bêk a. Ama â ding ah lawkna hawl sâng in, a in a tung pa lungdamna di hawl in, Lalpa, zia gual kei migilo ka hi, ken kua hem khat ka lâk leh leh a lel in dit in ka tin, tilo gual ah, dan lo gual ah ka bawl um leh zia chu bawl ing ka tin a ti, a kitiam chal chal a. Ama'n a phatchuampina di lam a hawl lo in, a in a tung pa lungtunna di chu a hawl zaw. Zia chun Lalpa lung a su awi a, zia gam ah hin Pathian thuam a tung tai, zia gam ah hin hukdamna tung tai, ama haw le Abraham chapa ahi ngal un a ti ai chu la. Ei haw le i kitawrtuana hi en lang, zia gual bang ah i kisakna hi en lang, Pathian gam ah na sêm ding ah i kisaknau haw hinleh i het ding a pha chu, thiampu bang a hung a, ahiloleh Mizoram Synod bang in ei enkol a, Synod a i um pet pet a hin zia gam hi chawi i tiu ti lam ei puai. Zia gam hi chawi i tiu ti lam ei puai. Zia hi piak ing ka tin uh, zia hi bawl ing ka tin uh, ka hi khial le hi pha dingin ka kisa zo tau. Zia gual ah i bawl ei leh i nu i pateu lung a tung a, zia gam ah hin Pathian gam a tung tai. Amau le Abraham chapa hi ngal un a ti sek ei ve. Zia gual ma chu thagau lamkai in ahi chu. Zia gual ma chu thagau lamkai in, mipil kisate haw, nungzuite haw khan Rom sepai in a mat khâk a lau ziak un a taisan u. Jesu kha amau lak ah chu kilâk masa lo ahi chu. Ngolpi ngamte lak in a hung kilâk a. Zia gual ma chun tu chung ah hinle ahi kit ta. Zakai hi bang ziak ah a têl a hem? Zakai in a dik, a gitlona he, a bawl khâk lo, a bawl khial a he. Zia chu bawl zo dingin Jesu âng in a kitiam a, a dot lo tiang tiang maljawlna a pe. Zia chu a piak tâk ah chun zia in ah hin hukdamna a tung tai. Ama le Abraham chapa ahi ngal hen, a ti top ei chu. I ngai tam talua, a het le i he tam talua, i ki-counselling sawt ziak ua lawtinna hi tangpang di le, chang di le pua. Hun i mat ziak ah leh, Pathian nasepna i kimatchat sawt ziak ah le hukdamna hile chang di le kilo leh kilawm a. I danna leh hukdamna i channa tak tak leh, i insung ah hukdamna hung tun a, Pathian gam ah hung tun tak tak theina ding ah poimaw chu, Lalpa ti ah maljawlna don a pauchap a hem, a chia dite haw leh maljawlna don piakna, dong ding ah pauchap piak a hem sâng in, Lalpa doi gual tin vak gen ka e, kuama zâk da lo din. Chanu i thâkdok u, maljawl dot piak nai tiu ah ei kha pe di leh kilawm in i khiangkho u i bawl vel u. Zia chu a pha nai. Himaleh tu chung ah ka gen dok ut chu zia chu, Bawinu, va chian lang, Pathian doi gual gual in va um inlang, nang phatna di hawl lo in la chianate, la lutna dite insung phatna dingin va kipe tan ti le chu Pathian malsawmna chang ding hi. Lalpa, zia minu hi maljawl inlang ti ah, ei maljawl inlang ti lam sâng ah hin, a dong di lamte kisak zawna, Pathian thu thu a um ding ah kisak zawna, a hetlona, a gitlona kihechian a, kua hem khat thil a gûk in va la le hin a lel in dit ing ka ten, ka bawlkhial ka hi khial em chun siam phang ka tite lak ah hin Pathian gam hi tung sek ahi. I pauchap tak a leu lawi chu zia gual chu hilo in, maljawlna don in i pauchap sek u. A se mawng le ka ti puai. Pathian gam hung tunna ding ah chun, zia chu hing ka ti ah, zani i gen ta, la hi gual, van a min a bawl gual in lei a min le bawl hen lang Pathian gam hung tung ding ahi tin i pauchap a. Van a mite bawl gual ah i bawl theina ding un, zia lungthim hi i put uh poimaw hilo a hem? Pathian gam hung tun theina dingin, dan a i ngaithâk tâk gual ah khan, a hinna chan tapote â ding ah Pathian gam tung ding ahi. Zia chu hi ziakin, ei um a khualna ding, i kochuam khanna di chu ngaitua di kom, Hi ziang ta maleh i ngaikhawk pen pen hi Pathian doi gual sukpi tin hi hen lang, i kochuam hi Pathian gam tung ding ahi. Zia ding ah chun kisa hitin uh, zia khawmpi hi Pathian in lungtung tak ah Mari kiang ah khan, Mari, nang dim ah la hi, la kipe zo ei, NDMLH a ti kha, a ti, Jesu a vopsak ta hi. A ban kit ah chun Mari Magdalene in chun Jesu a hawl tun tun a, vansawlchâk in kipâk, suk kipâk zo lo. Jesu a mu masang sia, Jesu mu masang sia, Jesu bep bep a ti. Jesu leh kisûm zo talo in Mari ti'n a hung ko ta. La min Lalpa'n a hung sua theina dingin, la min ah a hung kihopi theina dingin hawl tun tun ta'n, la in lam zuan hial ki, la mu masang sia. A ban kit ah chun min migilo a sim Zakai tiang nasan insung ah hukdamna chang um thei ahi chun, a ki chu, zia tak ah a driving factor chu bang a hem i ti hi chun, he pa ei maljawl in, he pu ei maljawl in ti sâng in, la ti dan dan in um kit in, ka bâk ka bat mi a ka nêk gûk haw hi dit di la ti le le a leh li in dit ing ka. Zia gual ah kisa zote lak ah hin Pathian gam tung sek ahi. I khanglai pawl hi, i kochuam MPCS hi Pathian gam a hung tun tak takna ding ah chun, zia mi thethum lungthim put dan hi pu leu hin ka nuam a. Zia chu i put ngei ngei leh a mite kiang ah it cha lo leh ui lo hial a pe sek pa hin Pathian gam hi ei pe tei ding ahi. Zia gual chu i chan chiat theina ding un la leng un Lalpa'n malsawm, hung malsawm hen lang, a thu i leng uh â dingin ei malsawm piak chiat ta hen. Amen. Pathian thu ngainop um tak i ngaithâk zaw tâk nung in, tu'hin secretary hun vak pe kit hitiu. Sau lo cha hun hung lang ka tin, i conference ei matpi dingin delegates i la chial a, zani hun ah khan Manipuri Presbyterian Churchte ahiu a, zia ban ah chun Sister Synod ah kipat in ZPYFte ahiu a, amau in zani kipat hin ei uap in, zani hun ah khan greetingste le ei la genpiak ua, ngai le ei la ngaitha tau a. Tu sun hun ah hin Tuiṭhaphai Presbytery ah kipat in Christian Thalai Pawlte ahiu a, zia ban ah chun Khuga Sadar Presbytery ah kipat in Christian Khanglai Pawlte hi kit bawk ua. Tu zingkal hun hin greetings hoi tak takte ei genpiak ua. I chialnateu hi, i ngainatnateu hi amau in le i lak ua taksa ngei a hung pang in, a hung sutlat ziak un a chung un lungdam thu i puang hi hen la. Zia mai chu le hilo in, greetings hoi tak takte, doisakna thu hoi tak takte ei genpiakteu hi i het phat ahileh, unau lak ah chapang pen ti gual tuk ah hi ei chawihoinateu leh ti gual tuk ah ei kineppinateu hi lungdam um a kisa tak zet a, ziak ah chun tawmcha in la kiang un kipâk thu ka hung gen ahi ei. Tu'hin i hun uh chailam ti ding i tau a, conference labu ah theme song, La Gam Hung Tung Hen ti kha, Pathian pâkna la'n sai tin u, maljawl ei genpiak dingin Reverend K. Jama Vaiphei, ama'n maljawlna'n hun ei khâkpiak ding ahi. pauchap hitiu. A chênna kochuam i hi theina ding ua, ei hawlnona ding vai hung guanggaltu i Pau Pathian leh ei hawldawna matchâk ding ah hung kipia i Lalpau Jesu Khrista kiang ah chun CKKP General Conference 12 veina mangte leh khawvel muntin leh gamtin ah ginlai unaupiteu ah kipat in lopinate, chawihoinate khuksak in um hen la, i nisin hinkhua ah a dik tak mai a kochuam khut leh keng leh kinepna hung hi to zel ding khanglaite lak ah a gam ah hung tun a, a hinkhuateu a thunun zel theina dingin a Thagau Thiangtho umpina leh puihuaina leh sukhatna chu tu leh kumkhua ni chung un vuk in um ziang ta hen.